Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho xefe delegasaun rejiaun husi Komite Internasionál Cruz Vermelha ba Indonézia no Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba situasaun atuál dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu Martin de Boer, xefe delegasaun rejiaun husi Komite Internasionál Cruz Vermelha, ICRC, ba Indonézia no Timor-Leste, hamutuk ho reprezentante sira husi Cruz Vermelha Timor-Leste, CVTL. Delegasaun ICRC espresa sira-nia onra boot tebes atu hasoru malu xefe Estadu, hodi uza oportunidade ne'e atu rona husi nia esperiénsia luan iha diplomasia globál, atu ko'alia mós kona-ba dezenvolvimentu rai-laran atuál iha Timor-Leste. Enkontru ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Diálogu nivel altu ne'e foka liu ba aplikasaun lei umanitáriu internasionál nian, no reforsu kontínua ba inisiativa umanitáriu CVTL nian iha nasaun laran tomak. Iha enkontru ne'e fornese plataforma vitál ida atu aliña esforsu umanitáriu internasionál sira ho vizaun jerál husi Prezidénsia, hodi asegura apoiu no kooperasaun ne'ebé maka'as ba misaun umanitáriu sira ne'ebé la'o hela. Dirije ba delegasaun ne'e, Prezidente Ramos Horta hato'o avaliasaun kle'an ida kona-ba klima globál atuál, hodi nota katak mundu daudaun ne'e hasoru hela dezorden barak liu fali orden. Hodi haree ba dezafiu jeopolítiku globál sira-ne'e, Prezidente destaka maka'as katak komprometidu eskritu ba lei internasionál jerál no lei umanitáriu internasionál mak importante liu fali duké tempu uluk, hodi husu promosaun globál ne'ebé kontinua ba enkuadramentu esensiál sira atu salvaguarda dignidade umana. Emerenciana Pinto, STL News.